Subhanahu wa taala dan jangan kalian melakukan kesyirikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد Kau muslimin yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kembali kita melanjutkan Kisah Perang Badar Di mana perang sudah selesai dan kisah bagaimana Abu Jahal terbunuh sudah kita ya, dengarkan atau kita sudah kita sampaikan sekarang ya, di antara pemimpin Quraisy yaitu Umayyah ibnu Khalaf Umayyah ibnu Khalaf ini Bagaimana pernah kita ceritakan bahwa beliau memang berat untuk berangkat ke medan perang yang pertama karena Sa'ad ibn Mu'ad pernah mengabarkan kepada beliau bahwa dia akan dibunuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau pasukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua Beliau punya anak Beliau nanti bersama dengan anaknya Yaitu Ali Ibnu Umayyah Ibnu Khalaf Kemudian memang beliau ya, Orangnya besar Akan tetapi Selalu dikompori oleh Abu Jahal Lalu kemudian dengan terpaksa dia ikut peperangan. Itupun dia membeli kendaraan yang paling bau, bagi, bagus, yang paling baik. Ya. <tuh> Ulama sebagian mengomentari bahawa sengaja dia beli yang baik kalau ada apa-apa supaya cepat dia lari, melarikan diri. Ya. <tuh> Umayyah bin Khalaf ini teman baik dengan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sebelum beliau masuk Islam namanya adalah Abdul Amr. Kemudian dipanggil oleh Umayyah ibnu Khalaf dengan panggilan Abdul Ilah. Nah, ketika Abdul Rahman ibnu Auf ini, ya, sibuk memungut, ya, apa namanya baju-baju besi, baju-baju peperangan ini, kemudian Umayyah ibnu Khalaf memanggilnya, Ya Abdul Ilah, Wahai Abdul Ilah. Nah, lalu kemudian dijawablah oleh Abdurrahman ibnu Auf. Kata Umayyah ibnu Khalaf, lemparkan atau buang saja itu apa yang kamu kumpulkan. Tawan saya. Kemudian saya membebaskan diriku atau membeli, akan membeli diriku. Ya, membebaskan diriku. Kamu akan mendapatkan uang yang lebih banyak daripada kamu mengumpulkan ya baju-baju perang itu. Lalu kemudian ditawanlah oleh Abdurrahman Ibn Auf beserta anaknya Ali. Ketika ya merasa aman ya kemudian disembunyikan oleh Abdurrahman Ibn Auf lalu kemudian dilihatlah oleh Bilal Ibn Rabah. Ya apa yang dikatakan oleh Bilal ibn Rabah beliau mengatakan Umayyah ibn Khalaf Rasul Kuf Mana najautu in naja Umayyah ya, beliau mengatakan wahai Umayyah ibn Khalaf gembong kekufuran sesungguhnya saya tidak akan selamat jika Umayyah selamat lalu kemudian Abdul Rahman ibn Auf mengatakan jangan ganggu ini asiri ini tawanan saya ya Bilal Ibn Rabi mengatakan tidak Pokoknya kalau dia selamat Saya tidak akan selamat kalau dia selamat Lalu kemudian dikejar ya, Dikejar dengan anaknya Yaitu Ali Ibn Umayyah Akan tetapi ya, Karena Umayyah ini Sudah gemuk dan bisa berlari Lalu kemudian dilepaskanlah Anaknya Dilepaskanlah anaknya Untuk mengalihkan perhatian Tapi itu kemudian dibunuh Lalu kembali sasaran kepada Umayyah ibn Khalaf Ketika sudah dekat Lalu Abdul Rahman bin Auf masih Ini katanya tawanan saya Jangan ganggu ini tawanan saya nah, Lalu kemudian menunduk dia Dilindungi oleh Abdul Rahman bin Auf Ternyata ditusuk dari bawah Akhirnya mati juga ya, Padahal sudah Sudah dilindungi Kemudian Abdul Rahman bin Auf mengatakan Rahimakallahu ya Bilal Semoga Allah merahmatimu wahai Bilal Pokoknya hari ini saya betul-betul kehilangan baju-baju perang Kemudian juga kehilangan ya tawanan hmm. Beliau sangat akrab Ini adalah teman akrab Umayyah ibn Khalaf dengan Abdurrahman bin Auf Kan tetapi ya keyakinan atau akidah memisahkan mereka Bahkan ketika ya, ditawan itu masih sempat bincang-bincang. Wahai Abdul, Abdul Ilah, siapa itu yang di dadanya ada bulu burung unta? Ya. Kata Abdul Rahman bin Auf, oh itu Hamzah. bilang wah. Itu yang ganas itu. Irna sepecapur iki. Ya. Itu yang banyak membunuh pasukan kaum Quraisy yang ada muallam dia tandanya hamzah itu ada di sini bulu burung unta ya dan memang beliau sangat ganas bahkan ya di badannya itu penuh dengan luka-luka uh, kita ambil pelajaran dari kisah Umayyah bin Khalaf dengan Bilal bin Rabah firman Allah Subhanahu wa taala watilkal ayyamun dawiluhabinannas Itulah hari-hari yang Allah pergantikan di antara manusia. Di mana ketika Bilal itu masuk Mekah melalui tuannya Umayyah ibnu Khalaf. Bilal ibnu Rabah adalah seorang budak berkulit hitam dari Afrika Ethiopia. Ya, kemudian dibawa ke Mekah. Dia budak di situ. Umayyah ibnu Khalaf memang dia selalu ikut kalau ada perjanjian atau kumpulan untuk mengusir atau ya membasmi Rasulullah SAW dengan para sahabat. Dia selalu ikut. Nah, ternyata terdengar kabar bahawa Bilal masuk Islam. Di situlah puncak kemarahannya. Di situlah puncak ya kemarahannya. Lalu kemudian Mayyah ibn Khalaf ini menyiksa Bilal ibn Rabah sampai dia mengatakan antamut kamu mati atau antakfura 'an dini Muhammad atau kamu kufur dari agamanya Muhammad. Tapi itu saja yang selalu dikatakan oleh Bilal Ahad. Ahad. Tidak ada tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Disiksa, dicambuk, diseret, diikat, ya. Kemudian di dijemur di bawah terik matahari, ditindiskan batu. Ya. Bahkan di, di, diceritakan bahawa sebagian orang yang beriman disiksa pada saat itu sudah ada yang mengucapkan kalimat kufur walaupun hatinya tenang dengan keimanan. Artinya terpaksa mengucapkan karena tidak bisa tahan. Tapi Bilal ibn Rabah itu ya, hati dan lisannya sesuai. Dan dia menahan. Disiksa dia hanya mengucapkan ahad-ahad. Sampai kemudian lewat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Lalu kemudian dia mengatakan, lepaskan. Ya. Kasihan. Kata Umayyah bin Khalaf, ini gara-gara kamu ini, ini anggotamu. kamu ha? Lalu kemudian Umayyah bin Khalaf mengatakan, saya mau jual. Ya. Abu Bakar mengatakan berapa yang kamu jualkan? Ya. Dia mengatakan 5 okia atau 7 atau 9. 9 okia, itu timbangan emas. Ya, 1 okia kurang lebih 29 atau 30 gram. Ya. Kata Umayyah ibn Khalaf saya jual lima okey saja. Ya. Kata Abu Bakar saya beli. Hmm. Kata Umayyah seandainya kamu tidak mau membelinya kecuali dengan satu okey saja, saya juga jual. Kata Abu Bakar seandainya kamu tidak mau jual kecuali seratus okey saya juga beli. Begitu keimanan, harga iman, bahkan lebih daripada itu. Dan Abu Bakar radhiyallahu anhu adalah termasuk orang yang bertanggung jawab paling bertanggung jawab terhadap kondisi umat Islam pada saat itu. Beliau adalah senior ya, orang yang pertama kali memeluk agama Islam, beliau adalah As-Siddiq. Ya. Dan begitulah keimanan di mata para sahabat radhiyallahu Pelajaran bagi orang-orang yang zalim. Pelajaran bagi orang-orang yang memiliki kekuatan, kekayaan, yang menzalimi, yang menindas akan datang waktunya Allah pergantikan waktu kemudian engkau akan berada di posisi sehinah hinanya sebagaimana yang terjadi ya Abu Jahal mati terhina oleh Abdullah bin Mas'ud yang dia rendahkan yang dia selalu ejek sebagai pengembala sebagai orang yang kecil ya bahkan dia ejek kakinya Ya, tapi kemudian mati dalam keadaan terhina, bahkan dipenggal lehernya oleh Abdullah bin Masud. Umayyah ibnu Khalaf orang yang kaya, bahkan tuannya Bilal ibnu Rabah mati dalam keadaan terhina oleh budaknya, oleh mantan budaknya, yaitu Bilal ibnu Rabah. Watil kalaiya munudawiluha bainan nas. Itulah hari-hari yang Allah pergantikan di antara manusia. Kemudian di antara ya gembong atau orang-orang musyrik yang meninggal adalah Ubaidah ibn Sa'id ibn al-As Ubaidah ibn Sa'id ibn al-As ini meninggal di tangannya ya, Az-Zubair ibn al-Awwam Az-Zubair ibn al-Awwam ini di antara keutamaannya pakaian yang digunakan stylenya ternyata semua malaikat turun dengan gaya berpakaiannya Zubair ibn al-Awwam di perang badar ini diantara keutamaan kata Nabi SAW bahawa para malaikat itu turun mengikuti seperti gaya berpakaiannya Zubair ibn al-Awwam ya, Zubair ibn al-Awwam ini adalah orang yang sangat pemberani beliau berkata sama anaknya wahai anakku bapakmu ini tidak pernah terlambat dalam urusan perang tidak pernah ketinggalan berperang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada di pada bagian ajsadi pada jasadku ini kecuali ada luka sabitan pedang. Kalau dibuka bajunya semua penuh luka-luka. Hmm? Zubair bin Al-Awwam. Beliau kisahnya ketika membunuh Ubaidah bin Sa'id ya, Ibn Al-As. Beliau ketika melihatnya dia mengatakan saya melihatnya dan dia membungkus dirinya dengan pakaian perang kecuali matanya saja dan itu sangat kecil. Lalu kemudian saya mengambil anaza, onkat kecil. Lalu kemudian saya bidik dan lempar pas kena matanya. Dan itu sangat dalam. Sampai kemudian dia mengatakan saya menaiki dadanya dan menariknya begitu keras, saya mendapatkan tombak itu ternyata bengkok. Jitu tembakannya dan kuat. Dan itu betul-betul Bagaimana orang dalam kondisi berperang antara membidik kemudian menghalangi serangan jadi dua keadaan sekaligus antara membidik dengan sambil menghalangi ya, uh, musuh dari serangan-serangan yang dekat dengan Zubair ibnul Awam ya, ini menunjukkan bahawa sahabat itu bukan orang biasa orang yang terlatih orang yang kuat bayangkan terbungkus semua dengan baju perang. Mau kena dari mana ini? Ternyata dia kena matanya. Bidikannya itu kena pas masuk. Hmm. Kemudian di antaranya lagi adalah Al-Aswad Al-Makhzumi ini kita sudah ceritakan bahwa dia termasuk duel pertama yang kemudian diladeni oleh Hamzah. Ya, orang ini adalah orang yang sangat bengis, kejam, sangat jahat, tapi kemudian mati dalam keadaan terhina oleh Hamzah ibnu Abdul Muttalib bahkan dialah orang yang pertama meninggal ya Aswad ibnu Al Asad al Makhzumi ini sesukunya dengan Abu Jahal dialah orang yang pertama kali terbunuh di perang Badar ini. Baik, kemudian diantara aksi mati syahid ya, yang akan kita da saksikan adalah yang pertama adalah Harisa ibnu Surakah. Harisa ibnu Surakah. Itu diratkan dari Anas beliau mengatakan, ya, usi baharisa yom abadar wahwa gulam, ya, fajat umuhu ilan Nabi saw. Harisa ibnu Surakah ini beliau tewas di medan perang. Beliau masih gula, masih remaja, Ketika itu perang berakhir datang mamanya, datang ibunya. Kemudian dia mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau mengetahui bagaimana kedudukan anakku Haris terhadap diriku. Begitu saya mencintainya. Apabila dia ternyata masuk surga, maka saya ikhlas dan sabar. Tapi kalau tidak, maka engkau mengetahui ya Rasulullah apa yang harus saya lakukan sekarang." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya, wahai ibunya Suraka, atau Haris ibn Suraka engkau anggap bahawa surga itu sedikit atau satu surga itu banyak dan anakmu menempati surga yang paling tinggi yaitu surga Al-Firdaus ya. Masya Allah itu bagaimana kecintaan seorang ibu terhadap anaknya tapi jika itu adalah agama dan membela Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia ikhlas anaknya meninggal dunia. Begitu Rasulullah mendidik para sahabat Sampai begitu erat Kecintaan mereka terhadap akhirat Daripada kecintaan mereka terhadap ya, dunia Kemudian kita lihat lagi Ada Sa'ad Ibn Khaisama dengan bapaknya Sa'ad Ibn Khaisama Adalah di antara sahabat yang meninggal di Perang Badar Sa'ad Ibn Khaisama ini sebelum berangkat perang Dia uh, Mengundi dirinya dengan bapaknya yaitu Khaisama Ya, jadi siapa yang jatuh undiannya itu yang berangkat badar. Nah ternyata namanya yang keluar Saad ibnu Khaisam, anaknya Khaisama, ya anaknya itu Saad. Kata bapaknya wahai Khaisa, wahai Saad, mengalahlah, biarkanlah bapakmu ini yang ikut perang. Kamu tidak usah. Kata Saad, wahai bapakku, jika seandainya ini bukan urusan surga, saya akan mengalah. Silakan ikut perang jadi anak bapa ini baku lomba untuk ikut perang mereka harus tidak boleh berangkat dua-duanya karena ada keluarga yang harus diurus jadi harus bergantian ternyata Allah subhanahu wa ta'ala mentakdirkan Sa'ad ibn Khaysama meninggal di perang Badar lalu kemudian bapaknya meninggal di perang Uhud Masya Allah. Bagaimana Rasulullah mendidik para sahabat kira-kira Begitu mereka cinta terhadap akhirat, begitu mereka sangat merindukan surga. Mereka melihat peperangan itu seperti gerbang masuk surga. Sehingga mereka itu sampai seperti ini sikapnya, ya. Sampai dia tidak mau mengalah kepada bapaknya. Dia mengatakan, "Wahai bapakku, seandainya ini bukan urusan surga, saya sudah mengalah. Tapi ini urusan surga." Kalau urusan surga tidak ada yang baku dorong-dorong. Pokoknya harus kita lebih duluan kalau urusan keutamaan. Kemudian di antaranya lagi adalah kisah Abu Khuzaifah Ibnu Uthba Ibnu Rabi'ah. Ya, ini anaknya Uthba Ibnu Rabi'ah yang masuk Islam. Yang kata Abu Jahal itu si Uthba itu tidak mau ikut perang. Karena kalau ikut perang sedangkan pasukannya Muhammad ini itu hanya sekitar 100 orang seperti orang-orang yang hanya mau memakan satu ekor unta yaitu 100 orang dan di situ ada anaknya kalau pasukannya Muhammad kalah berarti anaknya ikut terbunuh yaitu ya Abu Huzaifa Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'ah lalu kemudian ya setelah perang ini berakhir maka dia begitu menyaksikan bapaknya dilemparkan Ya, bagaimana seorang anak melihat anak bapaknya Utbah bin Rabi'ah. Lalu Rasulullah sallallahu melihat ya Abu Hudzaifah bahwa sesungguhnya hatinya itu teriris-iris melihat bapaknya begitu. Ya. Lalu kemudian ya ditanya oleh Rasulullah sallallahu kepada beliau, beliau hanya mengatakan sesungguhnya saya sangat berharap sebenarnya bahwa bapak saya ini beliau ya beriman dan tidak meninggal dalam keadaan yang seperti ini. Ya. Lalu kemudian untuk mengobati nabi, eh, hati Abu Khuzaifa, Nabi saw mendoakan kepadanya kebaikan. Kemudian di antaranya lagi adalah Umair ibnu Abi Waqqas Umair ibnu Abi Waqqas adalah saudaranya Saad ibnu Abi Waqqas Beliau Ketika Nabi SAW dalam perjalanan ke Badar Itu singgah berkema di suatu tempat yang ada air di situ Di situ Nabi SAW mengecek pasukan satu-satu Sehingga di situ tertangkap siapa? Abdullah bin Umar dengan Al-Bara ibn Azib Kalian pulang, belum cukup umur ya Tidak boleh berperang Di antaranya yang kedapatan di situ adalah Umair Ibn Abi Waqqas Beliau memang posturnya kecil Sehingga beliau selalu sembunyi-sembunyi. Pernah satu waktu didapati oleh bab kakaknya itu Sa'id bin Waqqas mengatakan, "Ya Umar, apa yang kau lakukan di sini?" Bilang, "Jangan ribut." Nanti Rasulullah lihat saya, saya tidak boleh ikut perang itu. Eh, ternyata Rasulullah dapat. Eh, kata Nabi SAW, apa yang kau ambil di sini? Ya Rasulullah, saya mau ikut perang. Katanya pulang. Eh, tapi kemudian dia menangis terus merengek. Kemudian Rasulullah SAW Membiarkan dia ikut perang umurnya belasan tahun mungkin enam belas tahun, eh? masya Allah bayangkan bagaimana keberanian para sahabat Abdullah bin Umar belum cukup umur Al-Bara' ibn 'Azib belum cukup umur tapi mereka ikut di barisan peperangan. Tapi kemudian tertangkap basah baru kemudian disuruh disuruh pulang. Ya. Masya Allah ini. Uh, kejadian-kejadian di Perang Badar. Di mana Nabi SAW alaihi wasallam tadi memang sudah menentukan kematian ya bos-bos atau bos, apa namanya? pemimpin-pemimpin Quraisy ini bahwa dia akan meninggal di sini, Abu Jahal akan meninggal di sini, Umayyah akan meninggal di sini, Uthbah akan meninggal di sini. Itu sudah di memang diceritakan oleh Nabi SAW alaihi wasallam ya. Kemudian juga di antaranya ada kisah bagaimana bagaimana keimanan ya. Ummu Safwan setelah itu masuk Islam. Ummu Safwan ini adalah istrinya Utbah bin Rabi'ah. Maaf. Ummu Safwan ini adalah istri dari Umayyah bin Khalaf. Ibunya Ali. Ya, ada anaknya namanya Ali yang tadi ditawan oleh Abdul Rahman bin Auf. Ketika eh, ya, Al-Hubab bin Al-Munzir ini dilihat Ditanya, wahai Ummu Safwan, itu Al-Hubab Ibnu Al-Munzir yang memotong kaki anakmu. Kira-kira bagaimana? Bagaimana seorang ibu ketika melihat pembunuh anaknya? Apa kata Ummu Safwan? Ya. Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan Al-Hubab Ibnu Al-Munzir dan telah menghinakan Ali dan telah menghinakan padahal anaknya ya begitu kalau keimanan itu sudah tertancap tidak lagi melihat siapa ya keluarga atau sanak saudara tapi dia melihat iman orang beriman itu tidak bisa dinilai tidak bisa dinilai makanya kita tidak boleh membenci orang-orang yang beriman karena dia orang yang beriman kita harus mencintainya karena keimanannya. Kita tidak boleh bandingkan dia dengan orang-orang kafir. Ya, kita tidak boleh mengatakan ya bahwa saya tahu bahwa dia muslim tapi saya lebih pilih itu. Tidak, tidak bisa dibandingkan keimanan dengan kekufuran. Bagaimanapun baiknya ini orang ber orang kufur ini dan bagaimanapun jahatnya ini orang yang beriman. Makanya di sini misalnya sering ada kan masalah. Belanja di toko-toko yang bukan muslim, ternyata ada tokoh muslim. Ya. Sering begitu. Tapi kalau kita ingin mengamalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu hendaknya yang memakan makananmu itu adalah orang-orang beriman. Itu kita upayakan seperti itu. Tapi kalau sampai pun kita harus berbelanja, maka kita berbelanja ini tentang kualitas, bukan tentang keimanan. kualitas barangnya bagus dan murah kita beli di situ. Nah, kalau ini memang penjualnya orang beriman, tapi kualitasnya mungkin tidak baik, kemudian harganya lebih lebih mahal. Ini tidak ada kaitannya tentang keimanan, ya. Ini kaitannya tentang urusan urusan dunia. Baik, insya Allah kita akan lanjutkan ya, pada pertemuan ya, selanjutnya. Masih banyak faedah-faedah atau pelajaran-pelajaran uh, yang bisa kita dapatkan di uh, perang badar ini yeah. insyaallah baik subhanakallahumma bihamdik syahadu an la ilaha illa anta astagfirullahaladzim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh